Nizang Karbing Long Hongkram Langkung Habitron Ronglong Rongker Kajitok Mesen Pen Pachun Pon Cintong ngalong kedu sarim teron alama puthak pen langper konsensi EPLC atung pen perengke mai kang nipon Karliteng ron sinti muchki mo men pen Village League Football Tournament ang dunggiti mesen pen pachun pon Nizang Karbing Long rongkhang konsensi ipolopon Hongkram Langkung Habitron Ronglong kedam tang Chris Kebre engkoi retroksi aning kan pen Rongker Karli mare kajitok pon ajaimek dengpon Labangso Langkung Habitron Ronglong kadugowi don thongke pra pli ahem tu matumdu pensil labangso mesen pen Rongker Karli mare kajitok kajirpon pachun pon Labangso Rongker Karli pon akursar atum pen neng bachni dun atengke Labangso than Rongker Karli pon vumud wukan pen danglok Anghoy alangpong apud ari stami mesen pensi labangso Langkung Habitron Ronglong kithok ke jirpon than Rongker stami nang chudengdun pamikalo pusi kurusar atum pen pachini pon Than Rongker sih ari itu lagi hempun perang rasinjai lo than ke than Longri Hoyeso Rariso Han Karbilang Ti Hanan Logbe Murti Sipon Bojon Ket Tong Hong Ayat Angka bumud bukan apa ke Bumud bukan bangke Mesan angse RI na bangke Jonthom ta pargiet Longri ta pari Hoyeso ta pari Ariso ta pari Ame hanwe cek tu ta mesensan Langkung Habitron Ronglong abangki kedamtang ningkan paru Chris Kebra engkore hini aningkan pensi Karbing Long angkang pia phant thanong kerkrak hiponji aphan KCC atum abangki thang ni phai phoni hokpondet api stamela punat Langkung Habitron Ronglong abangki arkoi ni phai isiar ni made keching siar ni bangsi thanong ker api ponang koklo athi kedamtang ningkan paru Chris Kebra engkore hini aningkan hud pensi kartitang sarsing tron habe mati Langkung Habi ahud pen sami arkoi ni phai isiar ni pensi thanong ker krakli made thokjur pon bom asonsi non sami kartitang sarsing tron habe mate Langkung Habi ki klem tek kang cheng arni pensi nilitum ki thanong ker chokthi dun la pen thokjur pon bom nang koklo pusi rong asar rang sim tron pen thrangki tumphan nang pachini dun Hongkram pen longki rongpi Karbi long rebirta February tiklo manda thang siklo si kapathik pon ni phai for ni tangte nang litum arong bang people sipini arkoi cheklo isi arni lele puson thokjir pon dela ni litum la arkoi tari gisi thokjir pon lam thegela puhalo sarsing teron Langkung Habe dadak rong nang seng non ningkan hini lo prote ningkan baru ke plengpo har su pensi litum la Januari tari gisi ani si hok pon dak masih api la kaunsilah sor Januari 5 tarik la pen Februari 5 tarik tu bangke hada ga bangke lalu mata manghume me ya gebab macam itu ga aprang ateng ha sarsing tron Langkung Habe ka pathik tekang atarik ke hot tekang atarik si non anta nutum ke arkli bom bom jethok ti bom bom nata non ne prang ke banya hod bangke kapasitas ton dia phanang tum pen domah la ke ni tum rong si lo jat lo pen akasar tum ta do jat do ha tum pen tum ta cingki cingwai dan da dalam besta kelapa non don thongke brapli pon thongkra pli kerek pen dumla rong si kecirung cerek pen kecirung celang ala ke tamlong mata kecirung cerek celang an pulu to mayan tungga la rong si la meka don meka doan ciruk cerek pen si pacun pon Langper APLC atum pen perengke mai ini ponsi kedamtang MEC kilik ahut Cintong MEC konsensi along pen karjab duna bangpu sarim teron ke alangli ke BJP abe mate APLC aphant ke thak dunji aphansi bidikang lim pen sai ke klem pusi Langper APLC atum pen perengke athingnu ningje pon lapen sarim teron rada phan ke pamang hu phanchot APLC party atum leke chok che kali ki klem abang pu sarim teron alangli si Cintong hawar arada phan ke pamang hu asai si ke klem chot pusi APLC Langper konsensi atum pen labang su perengke mai along ningje pon sarim teron aputhak sarim teron alangli kedamtang Cintong constituency pen APSLC candidate pusi alangli phan hok ponsi alangli phan APSLC atiket apilo
lapen alang li phan pithur dun lo lapen non bangke alang li APSLC atum phan chubai de kang det mate si chong thui de kang det si pinia bangke alang li BJP atum phan si alang li ke aphi gi dun lo BJP tum aphi si alang li gi dun lo ni tum la halam chini dun lo alang li ke la ke APSLC long pen kopine ale ke NG phan si alang li nong ke claim lo dalali akam si alang li claim lo na la ke ni tum direct budia ji athe alang li asonson ke kopilo pulo tangte APSLC phan ki putikang toji APSLC phan ke sor sate kang nangji alang li sonson ke lake kerta non ke alang li ke kopilo pulo tangte APSLC phan non alang li nang ke thak ji pusi alang li dak social media lang pasame alang peje thang dak Facebook lang pasame alang li ji pidat lo WhatsApp lang ta min tum long lap lo non ke alang li APSLC phan alang li amo ke pa bubji pusi alang li non kam ke claim lok lo sar interon la sini tu puang tung la lo karbi ang long arat atok anu ke dotum anstami ke phan ka che song long ri phan ka che raya ning hang atum an phan yitum pachini dak ye phan ning hang je sar interon puang leng hai son ke lake dalali the dung munit la sino alang li APSLC pan ke thak dun ji pusi alang li kam ke claim lok la si alang li dak che post lo alang li me thang non ke nilitum ke APSLC akaprek IPSLC si nilitum ke sengpo pusi alang li cipu dak lo tangte akimia APSLC ke komar lo ante a presiden ke komar lo labang itum chining tungdu si alang li na papa chini asonte labang ke mesianji si rada pha alang li pamang hunang ne tasi alang li APSLC pha nang claim ke la son towar pialong isi athar wierong son si nitum phan APSLC panang kang hoji pu athita choji ati binta sangji arong ta nang thumji puson si claim ni pu la si sar interon ko ansa ke re ko ansa ke thek make rada tum chini dak tapi rada tum long si akang sai bang doji la si pini la bang so rada hong jai long pa sin tum pa chini lo sar interon po phan ke ongdung akarbi khe phan ka ching hon long ri phan ka ching hon tum an ke chini dak nang ji la ke APSLC kali pusin tum pu dak ji la ke APSLC panang pa hainu dun chot abang lake BJP long tangka ka anu na bang pusini tum ka direct pud di lang pan ke la hele pan ke than tang tung akenang so dalam ga la helo APSLC hini ke thak ji po lama bang kar beng long ra tum chini pi minang ji la bang helo non ilitum parti le itum ke lang nai kali ke ja bang silang nai parti bang ke wang bom dam bok parti ke chengsi pen tami ha che song bom wang bom SDC din hut pen CPI mela din hut pen tami Congress BJP son da wang bom lo sita me parti ke kado vita melo bahino lo sita ake ja tum han silang nangji ake ja bang ke damtang partian ke heno joine si SDC punon CPI mel punon kapre parti punon di ke ja bang mimeda da joine si pini itu make mangke nok ta pali ke dalo tasi pini ke APSLC along JI kathar ake hai JI kathar do pomen pensi ilitum ke ong du akar biarat ke cherap chitto cha jong si APSLC long JI kathar sarawi pusonte APSLC phanta itum ningi theya sonthang tabe ason dak thaksi ke ong du arat phani li pachini gang tungal halo akimi komana agru botum APSLC nang thak dunji pulutang te hada ka bangke itum dunde kan nangji khai phanga ching hon longri phanga ching hon tum ke dunde de nangji je ai ka thar ke ja long si itum kroi thip nangji lehalo ni ke ong dung akar bi ara ta tum phan ni ke pachi ni lam ke lehalo Jeksu Tiger Club lapan kar hitang ron city bung asupu babu timung atum pen sepatir pi ponsi nizang kar biang long rongkhang konsensi ki parlu doleni Jeksu pachu aklamalong kar hitang ron sing timung Jeksu amendment Village Football League Tournament ing dengetom ajaimek ang dungkiti pathupon labangso Village League Football Tournament ang dungkiti ki pathupon along dolini teront lapen rajenti bung arong atum pensi ang dungkiti pathupon lo lapen dolini teron arong atum pen golthom thapon si labangso ang dungkiti stemi chipai ponder lo labangso Village League Football Tournament ang dungkiti pathupon along aluhiaman pen
Rongkhang VDC Chairman Khonsing Tokbi, Krom Sport Associations Amaipu Borsing Teron, Rongkhang Abarem Mondol Committee Amaipu Bimol Timung Lapen Kaprek Manpeng Rinda Chitong Dunsi Labangso, Engdeng Ketom, Karliteng Ronsing Timung Chikimu Amenpen, Village League Football Tournament Angtung Iti Mesenpen Pachunpon. Football Pachunpen Stami Okpran Pan Meyu Lapen Labangso Angtung Gitri Patulong, Alhiman Pen Engstong Longi Kopai Ke Melo Pusi, Rongkhang VDC Chairman Khonsing Tokbi Pen Tharke Thinglu Ningjepon, Hongkram Pen Longki Rongpi Karbi Longri Birta. Kedamtang nili poron sing timung amen pan khela pino la sinin kan ke thom ke chok arni lo pini ke la sinili lui sar po phan ke hang nang ko la san lo dak nili tum ani kan wang son athak sila nin kan ke mi mate tarik isi ani la so final bi si nili poron sing timung nin kan kham chok la asi pini nili sport adang ni tum la dak west aso sport se jana present ta nili chang lo la pen ke li tum sar long bison be phan cho phalo la ma lang ni kam besto joi ni asik sa joi ni ma lang ni Rongkhang VDC Chairman Khonsing Tokbi Hosina Chitoy apan chom apang si kado goi panta nilin kan sengkan kimi kadong pa jerik lo kadong kalang lo pini labangso indeng ke thom kichok karlitang ronsing timung amen pen chikimu amen pen ladak cheksu LP school patro plamalong bangso ko langgung piti amaelong ilitum ningka chethenai mate ningka ching samnai ladak kadong Rongkhang arat ningka ching samnai local MSC sar long bison be ke hai sila bangso amailong na chetong nunji palam do stamelang li na chetong nun ne delo ama selang li na pen kharateng ladak na chetong no pot bangke niltum kopai lo busin niltum chema thapon lo lasi churo lo pini ladak kapatir pipon mate tirikam tumhan tu sitame ladak Rongkhang Lems Vice Chairman ke hai babu timung ke hai alang lisar bramen persi labangso football kapatu kibi ponlo inding itom labangso chiki moment pon bipon lo lasi tengben kijut pini bangke angdung pitilo lasi labangso angilong hak ke cengmen kijut pini angdung piti along an sitame ing samjin pen mate chobhong churia be pin pensi chun ponlo lasi kadu gabe ladak kapatu akorte tomhan sitame pini ning sampeglo akan ke aliralon dujat pensi labangso kapatu angdung ti bang chun ponlo si nilhin pen bangke tek ponlo tamhan nilhin pen pachini kan tongo bangke lalo hoklo ilitum nili pini ladak mata ningjilo labangso chekso LP school kapatu plamalo bangke aprang mate pena ningkan hor bangke niltum thekdamlong lo niltum ki wisitami ladak bangbom hala sohur bangke ladak osmara tumsi football kapatu ku bangke apilam lo stami hala sohur bangke bola bangke theklong lesi robab si bol selampo lasi kapati kungkung lapenke plastik acet kumpo lasi sitlia ripen rako lasi football ka bunai si ladak kapatu tu stame piniarni ana bangke theklong lo ladak kejapon owe kimi pendang lok ladak owe barin kejapon atem mesen jok pini ladak mesen player sami theklong lo lapenke non kirang